Welcome to today Fresh Manna, the volume of the book, Psalm 40, verse 7. Then I say, Look, I don come, just as dem write about me for your book, say. E get deep comfort wey we know say we go get when God no just to know say God no just dey watch your life, na him dey write am. Every chapter, whether na one wey people dey take celebrate or the one wey pain dey from come, whether you dey loud or you dey quiet, God hand dey inside am intentionally. Nothing for your journey be mistake. Nothing dey wasted. Nothing be extra. Every line dey written with wisdom, mercy, and love wey e see pass far pass wetin you dey fit see. David understand this truth well well. For Psalm 40, he talk about God wey no dey abandon him people for pit or leave them for despair. Instead, David describe God wey dey bend down, hear him pikin cry, carry am comot from muddy place, set him leg for solid ground, and put new song for him mouth. David rescue no be something wey just happen by chance. Na part of the story wey God already write. Him deliverance no be surprise, no surprise heaven. E don already dey planned as one chapter. But Psalm 40 verse 7 get full meaning for Jesus. Hebrew 10:7 show Christ as he enter time. He know him assignment clearly. He say, "See, I don come in the volume of the book wey dem don write about me to do your will, O God." Jesus live with confidence say him life align with wetin heaven don write. Him obedience no dey random, na intentional. Him sacrifice no be something wey dem arrange later. Dem don already talk about am before. And through him obedience, the greatest chapter of redemption na him dem write for us. This same truth dey rest on your life. Ephesians 2:10 talk say you be God workmanship, him poem, him masterpiece, wey him create for good works, wey him prepare for before us before dem born you. Your story no dey happen by chance. God don write the pages of your life with purpose before you leave them. Him don already prepare chapters of mercy, restoration, impact, and transformation. Even parts wey confuse you or even complete, wey complete, dey safe for him hand. Some chapters full of joy, bright passages where everything dey align. Some chapters dey stretch you, where God dey enlarge your capacity and deepen your trust. Some chapters dey heal you, where God dey gently rewrite wetin pain dey try to define before. Some chapters still dey write, where you never see the end, but God already don dey there. And through everything, the author still dey faithful. Your calling no be to rewrite your story because of fear or comparison. Your calling na to waka faithfully inside the story wey God don write for you. To talk like Jesus, say, "I come to do your will." To trust like David, say, God dey lift you, steady you, and give you new song, even when the pages wey you dey see, wey you dey so, feel dark and unclear. When you understand say God be the author, you go stop to panic when the story twist. You go stop to complain about slow chapters. You go stop to compare your life with another person own. You go stop to rush go front or erase wetin God wan redeem. Instead, you go begin waka with confidence. You go begin read your life with hope. You go begin trust say God wey dey write your story so no fit make mistake. You go begin believe say even the chapters wey you no choose, God dey use them create something meaningful and beautiful. Your story dey sacred because the author dey holy. Your story get meaning because the author dey intentional. Your story safe because the author dey full of mercy. So waka boldly, waka in obedience, waka with expectation. The pages wey dey ahead dey full of divine thoughtfulness. God never finish writing, and he dey write with the pen wey don deep inside grace. So no matter what, make you hold on, because in the volume of the book so, God don write am. Reflection questions. Wetin be the part of your story wey God dey rewrite with mercy for this season? How you fit respond with obedience to wetin God don already show you? Who fit get strength if dem hear your testimony this week? Make your prayer come be, "Lord, thank you say you dey write my life with purpose, mercy, and intention. Help me to waka faithfully inside the pages wey you don prepare for me. Give me courage to obey, patience to wait, and boldness to share your goodness. Shape my story for your glory. Make every chapter show your love. In Jesus' name, I pray. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh Endeavor. For WhatsApp, na Fresh Manna Channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.